Se lekip Avengers inn deleg mwa e nou kamarad Anoup Goudari pou reprezant nou bon kamarad Ivan Bibi, ki enn kamarad ki pe donn boukou so letan dan le konba pou lazistis sosial, pou lanvironnman, pou lazistis e laverite. E donk, nou devwar det prezan a se kote. E sa manifestasion la, enn manifestasion ki zis. Ki manifestasion nou pe koze? Nou pe koz manifestasion ki JN Challenge de l'ACIM inn organize, e donk, an out sa lane la mem, si mo pa tronpe, le 6 out sa lane la, 2021, e ti fer enn rali ki ti gagn lotorizasion. Apre sa, e ki inn pas trankil, inn pas dan lape, inn mark le pwin. Sete la premie manifestasion d'enn seri dot manifestasion ki pou vini, me lapolis pe rod, inn gagn lord pou servi, setadir pou mwa, mo interpretasion, servi bann dimoun, bann mener, pou fer zot fer lezot dimoun per. Setadir dir, vwala, nou pe apel Mister Bruno, nou pe apel Bibi, nou pe apel Percy Tong, nou pe apel tou sa, le JN Challenge, nou pe apel tou lezot dimoun ki nou ena, nou kamarad dan lesid la, e pe apel tou bann kamarad pou fer zot per, e koumsa fer lezot dimoun per pou pa manifeste. Or, Morisien, ki li res dan Mahebourg, ki li res dan le nor di pei, setadir Cap Malheureux, ki li res a Rodrig, Agalega, partou Morisien pe sorti dan laper. Kifer? Parski nou pe gagn enn gouvernman inzis vizavi de nou, nou pe gagn enn gouvernman explwater, nou pe gagn enn gouvernman kleptomann, nou pe gagn enn gouvernman ki napa ena rezon det de kontigne. Donk, se avek plezir ki bann kamarad Avengers paret pou Bibi, nou kamarad Ivan Bibi, e mo panse ki Bibi, se li ki bizin, parski li ki inn amene nou, nou la, nou servi kom avoka, me mo panse lom ki bizin poz kestion, ki le star di zour pou mwa, se Bibi, star dan le sans ki sinboliz le konba. Ou klian ti gard so drwa o silans ou ti reponn bann kestion? Non, se le drwa o silans, parski sa bann soz la, sa bann tip de manifestasion la, nou bizin gard li si zame pourswiv lakour. Larezon prinsipal ki fer nou pe gard tou, se parski non selman pou konbat ankour, me osi pou fer deziem etap. La deziem etap, se kwa? La deziem etap pou ena enn sanzman drastik de tout bann lwa ki konsern laliberte piblik, lademokrasi e an bref, laliberte. Nou zordi, nou ena kontrol lor lotoparler, nou ena kontrol lor lafis, nou ena kontrol lor si ou pe fer enn rali, nou ena kontrol lor tout form de kontrol pe gagne, kouma pou organiz enn meeting, kouma pou fer enn manifestasion, konbien dimoun, ki ou bizin dir avan. Tou sa bann kontrol la, se bann obstak a lademokrasi, se bann obstak a laliberte, se bann obstak a laliberte dexpresion osi. Donk, tou sa la bizin tire e sanz sa. E se pou sa ki tou nou bann kamarad ansam, nou bizin met latet ansam pou propoz enn lot alternativ. Vwala rezon ki zordi, drwa de silans, demin sera pli le drwa de silans ankour, e se sera enn lot konba. Se inpe kouma Vergès ti dir alepok, stratezi de riptir vizavi de sistem pouri aktiel. Mersi boukou. Se mwa ki remersi. Petet ou klian ena enn ti komanter. Nou kamarad Anoup, pou enn ti zafer avan nou kamarad. Mersi Ivan Bibi, ki toultan lager pou lepep. E Ivan Bibi finn res an Amerik pandan plizier ane. Se akoz de sa, li pans diferaman e li ena enn kouraz exsepsionel. E mo felisit li. E mo felisit Misie Valayden ki toultan la akote de personn ki lager pou lepep. Be, azordi, Central CID ti konvok Misie Bibi an relasion avek sa rali le 6 out ki l'ACIM ti organize kont ogmantasion de pri. Misie Bibi finn koopere e lapolis ti bien emab, tou finn pas tre bien. Mintnan, si Misie Bibi ena pou dir de trwa mo, vwala, Misie Bibi. Wi, bonzour tou dimoun. Premierman, dabor, mo remersi lekip Avengers e sirtou Met Rama Valayden e Met Anoup Goudari pou zot prezans isi avek mwa azordi. Dan enn moman ki mo panse, mo konsider sa enn moman difisil, enn moman difisil pou lademokrasi a Moris. Se enn persekision politik ki mo pe sibir, parey avek bann lezot kamarad kom Georges Ayan, Percy Iptong e nou kamarad Bruno Lorette. Zordi, mo'nn tenir a port enn t-shirt, kouma ou trouve la, li dir « Assez à la violence policière ». Kom nou kone, laviolans dan tou kad, li kapav sikolozik e fizik. E donk, mwa, mo konsider seki pe ariv mwa azordi, enn sort de tromatism sikolozik ki lapolis pe rod fer, e kouma Met Rama Valayden finn dir, pe rod pa fer mwa per, parski, kouma mo finn dir plizier fwa, mo pa pou kile anfas d'enn diktater. Me par kont, zot kone ki bann dimoun ki pe swiv lalit ki nou pe fer, zot kapav pans enn, de, trwa fwa pou desann lor sime kan zot trouve ki Bruno Laurette, Pes Yiptong, Ivan Bibi pe gagn problem avek lalwa. Donk, mo fer enn apel a tout lapopilasion, res solider, nou touzour pou lager pou sa lalit la, e fode pa nou per parski nou dan nou drwa. Kan nou fer bann manifestasion de group de 10, se konpletman legal, ou mem pena pou donn ou non a lapolis, kan zot vinn demann ou ou non. Anfet, aster mo pou signal lapopilasion, kan nou pe fer nou bann manifestasion group de 10 devan lapolis, devan Plas Darm, nou pa pou donn nou non, mo pou dir a tou bann manifestan, aret donn zot non, zot drwa se pa donn zot non. Si zot anvi donn zot non, li dakor, zot kapav donn zot non, me se pa neseser. Dezieman, mo anvi dir ki apre le 16 oktob, mo mem, kan nou fini avek le manifestasion de Avengers, mo pou get enn kout ki bann kes ki noumem nou kapav mete dan le kad bann persekision ki mo pe sibir. La, mo konsider sa enn persekision, human rights violations. Kouma Jayen Chellum finn dir, li finn anvoy enn let, pa zis a la komiser de polis dan le kad de bann konvokasion ki nou pe trouve azordi e resaman akoz du rali du 6 out, me osi misie Chellum finn anvoy enn let a le Human Rights Commission, a le United Nations, pou denons exakteman bann violasion drwa imin antan ki bann konvokasion ki nou pe sibir. Osi, mo anvi resortir a lapopilasion enn revelasion, parski mo panse li inportan, pe rod persekit mwa, se evidan. E donk, mo anvi fer lapopilasion kone ki resaman, mo finn gagn enn lapel depi mo papa. Li pe dir mwa ki ena enn kouzinn a li. E mo pe met an gard tout lafors polisier e mo anvi kone, lepei kone ki pe arive. Li finn dir mwa ki ena enn kouzinn a li, ki mo pa konn tre bien, mo'nn rankontre sa madam la dezane de sela, kouma tou dimoun kone, mo pa abit Moris depi pre 20 an aster. Se enn kouzinn ki res dan Port-Louis, mo mem pa konn so ladres. Li finn resevwar enn package dan le nom de Ivan Bibi, san enn adres de retour, enn package ki finn anvoye lokalman. Kouzinn la finn telefonn mo papa pou signal li sa. Mo pa konn sa madam la so ladres, mo mem pa konn so full name. Nou pa kone ki ena dan sa package la. Sa pe et enn package kouma nou trouve bann mesansite ki finn ariv le Premie Minis e bann lezot minis, kot enn madam finn anvoy lapoud dan enn anvlop. Li kapav osi enn package kot bann dimoun pe anvoy ladrog, pe rod met sa lor mwa. Se sa ki mo panse kan mo pans enn zafer koumsa. Donk, mo anvi ki tou dimoun kone ki avek ki kalite persekision nou pe sibir. Mo papa inn dir a so kouzinn, ramenn sa package la a lapolis, dir zot li pa pou pran delivery. Mwa, kan dimoun demann mwa mo ladres, mo laniverser ti fek la, le 4 septanm. Ki li enn dimoun dan Moris, ki li enn dimoun andeor Moris, boukou dimoun kontakte mwa, ti pe rod mo ladres pou avoy mwa bann kado sinbolik pou mo laniverser. Toultan mo donn zot ladres mo papa, so biro, so kabine avoka a Port-Louis. Parski li safe, mo pena nanye a krenn, mo pena nanye a kasiet, e li pli fasil ki mo pran bann package depi biro kabine mo papa. Mem pa dan mo lakaz, kot mo abite, mo pa fer bann package deliver laba. E sirtou kot dimoun mo pa kone. Donk, mo trouv sa tre bizar e nou ava get laswit ki arive avek sa package la kan lapolis pran receipt of the package. Pou an fini, mo anvi zis fer enn dernie apel a lapopilasion. Ena enn deziem rali ke LASIM pe organize demin, le 18 septanm, pe koumanse a 1 er. Mwa, mo pa pou partisip dan rali, me mo pou enn avid supporter. Nou pou lor sime, mo pe fer apel a bann dimoun pou desann sur le trajectoire du rallye en tant que supporters de ce rallye-là e form bann group de 10, tout atraver la longueur du rallye. Nou gagn drwa marse kot nou anvi dan Port-Louis. Ou kapav amenn enn paviyon Moris, ou pa bizin neseserman avek enn pankart, ou kapav swiv rali la, ou kapav dibout lor Plas Darm avek nou, ou kapav dibout lor Plas Katedral, ou kapav vinn montre ki ou pa dakor avek sa diktater ki nou pe sibir dan nou pei e represion ki nou pe sibir. Donk, mo fer ankor enn apel, desann demin, 18 septanm, midi edmi, a Port-Louis, a Plas Darm, tout atraver lavil de Port-Louis, pou fer zot lavwa tande dan tout legalite, dan de group de 10, de group de 5, de group de 2, kouma zot oule, nou pou la, nou pou fer nou lavwa tande, e mo kont lor zot, mo trouv zot demin. Mersi boukou. Met Valadin, nou ti pou anvi Non, se ki tou bann eleman ki nou'nn koze, nou bizin pa oubliye osi le konba de Georges Ayan a Mahebourg. Li inportan ki nou repet bann non, parski pou dimoun kone ki tou sa bann konbatan, tou sa bann militan la, pe konbat pou ou. E donk, ou bizin ena enn ti minimum, enn minimum de rekonesans par solidarite, parski sa bann dimoun la, zot met zot mem a risk. E mo dir dimoun, pa per. Kan ti vinn aret mwa 2 er dimatin, kan inn fer bann travay, nou pa finn per, nou pou kontign pa per. Mo'nn fer fas dan lepase a plizier case, me nou tou bizin pa per. E mo redir dimoun, ena de lalwa ki kouver manifestasion bann group de mwin de 12 personn. Nou dir 10 pou ki personn pena konfizion. 10. Lalwa Public Gathering Act ek lalwa le Criminal Code definir enn asanble de personn kom enn group de 12 ou plis de personn. Donk, pou nou, manifestasion, kan ou fer li mwins de 12, ou pa bizin fatig ou fer, mo pe dir 10. Koumsa, si enn azan provokater rant parmi ou, li pa fer vinn met ou dan lanbara. E ou kapav fer otan de group, lalwa permet ou, bann kamarad fondater de not demokrasi, e li sorti, nou demokrasi limem, li sorti enn long konba ki pa sorti an Moris selman, li sorti enn long konba internasional, nou gagn drwa fer group de 10 e nou bizin fer li. Kot ou ete dan Moris, si ou ena problem lexame SC zordi pou bann zenn, ou paran bizin tir par 30 000, 35 000, parski ou'nn fel enn fwa pou bann rezon diferan de povrete e ot, ou kapav fer group de 10. Si ou dan liniversite, ou kapav fer group de 10 e ou montre ou revolt, ou montre ki ou pa dakor. Si ou pa dakor avek frod e koripsion, ou montre group de 10. Si ou pa dakor avek labataz dezarb, group de 10. Si ou pa dakor avek tretman dezanimo, group de 10. Partou, group de 10. Ala se enn konsey legal, gratis, Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, e Agaleen, Agaleen, group de 10 personn pa kapav fer ou nanye, fer li group de 10, me bizin zame tom dan laviolans, fer li e asim ou responsabilite. E si ena lanket pou done, kontakte Avengers, Avengers pou donn ou le soutien ki bizin, kan bizin donn lanket. Mersi, a la prosenn fwa, si Dieu le veut. Mersi.